Hello students, in last lecture we discussed about the ultrastructure of nucleus. Now in this lecture we are going to discuss what are chromosomes, what is the structure of chromosome and types of chromosome. So the interphase nucleus has a loose indistinct network of nucleoprotein fibers called chromatin. So we know that during interphase inside the nucleus and in nucleoplasm, we observe the thin fiber-like thread-like structure, and that are nothing but the nucleoprotein fibers, which are also called as a chromatin. So inside the nucleus, during interphase, we observe the nucleoprotein fiber, which is nothing but the network of thread-like structure. And these nucleoprotein fibers, these thread-like structures, are called as chromatin. And but during further stages of cell division, these chromatins they get coiled around histone protein molecule and they get condensed. So there are four phases of cell division. First is prophase, second is metaphase, third is anaphase, and last one is a telophase. During first phase, so after interphase, the first phase of the cell division starts, that is nothing but the prophase. During this prophase stage, these chromatin fibers, thread-like fibers, they get condensed, they get coiled around the histone protein molecule and they get condensed. But when cell goes to metaphase, at that time their condensation is more and we observe the thick compact chromosome. So this is the chromosome. Like this way, such structure which is thick and get condensed, that is called as a chromosome. So chromatin gets condensed, they get coiled around the histone protein molecule and they get thickened, and thick chromosome, condensed form of chromatin is nothing but the chromosome which we observe clearly in microscope during the metaphase. So chromosome is observed inside the nucleus during the metaphase stage of the cell division. उनकी कॉइलिंग जो है कॉम्पैक्ट होती है और कॉम्पैक्ट होने की वजह से हमें कंडेंस और थिक फॉर्म ऑफ क्रोमैटिन दिखता है, जिन्हें हम क्रोमोसोम्स कहते हैं. Chromatin contains DNA and some basic proteins called histones, some non-histone proteins and also RNA. A single human cell has approximately 2-meter long thread of DNA distributed among its 46 chromosomes. So in human cell there are 46 chromosomes. And among these 46 chromosomes, 2-meter long thread of DNA molecule gets coiled. 2-meter long thread of DNA molecule get coiled. DNA molecule get coiled. So we know that this chromatin fiber, it contains DNA, basic proteins, some basic proteins called histones and some non-histone proteins and also RNA. तो ये जो क्रोमैटिन है, तो क्रोमैटिन में क्या क्या होता है? डीएनए होता है, बेसिक प्रोटीन हिस्टोन होता है, कुछ नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स भी होते हैं और आरएनए होता है. तो ये जो क्रोमैटिन फाइबर है, ये बेसिक प्रोटीन हिस्टोन से हिस्टोन पे कॉइल होता है. जो हिस्टोन का ऑक्टेमर होता है, तो ये हिस्टोन के मॉलिक्यूल पे ये कॉइल्ड होता है डीएनए मॉलिक्यूल और उसका थिकनिंग होता है. जैसे जैसे वो कॉइल्ड होता है वैसे वैसे कॉम्पैक्ट होता है और कंडेंस हो जाता है, तो उससे कहते हैं हम क्रोमोसोम्स. तो ये हिस्टोन प्रोटीन के अराउंड क्रोमैटिन फाइबर कॉइल होके कंडेंस फॉर्म तैयार करता है. लेकिन कब तैयार होता है ये कंडेंस फॉर्म ऑफ क्रोमोसोम? जब सेल डिवीजन प्रोसेस चालू रहती है सेल में, और जब मेटाफेज स्टेज आता है सेल डिवीजन का, तब हमें थिक कंडेंस फॉर्म ऑफ क्रोमोसोम सेल में दिखता है. तब न्यूक्लियस नहीं दिखता, तो हमें सिर्फ क्रोमोसोम्स दिखते हैं जो ऐसे फॉर्म में दिखते हैं, थिक और कंडेंस फॉर्म में. ये सिंगल ह्यूमन क्रोमोसोम, तो ये जो क्रोमोसोम है
तो ह्यूमन सेल में कितने क्रोमोसोम्स है 46 और डीएनए का लेंथ कितना है 2 मीटर है। न्यूक्लियस की साइज तो कम है, तो ये 2 मीटर जो लॉन्ग थ्रेड है डीएनए का वो 46 क्रोमोसोम्स के अराउंड क्या होता है कॉइल्ड हो जाता है। एवरी क्रोमोसोम विजिबल ओनली इन डिवाइडिंग सेल्स essentially has a primary constriction or the centromere on the sides of which disc-shaped structures called kinetochores are present. Centromere holds 2 chromatids of a chromosome. So every chromosome has a primary constriction, and these chromosomes we know that can be seen only in the metaphase stage of the cell division, and every chromosome has a primary constriction which is also called as a centromere. So here I am showing the diagram, drawing the diagram. From that you will get clear idea about the primary constriction or the centromere. So this is a chromosome, metaphase chromosome. It has 2 chromatids. Metaphase chromosome has 2 chromatids, and in the center here I have shown the circular area, and that is nothing but the centromere. This is called as a centromere. Which is also called as a primary constriction. So this primary constriction or centromere is formed due to repetitive DNA sequences that you will study in 12th standard. What is mean by DNA sequences and how repetitive sequences are formed in particular area. So here is a repetitive DNA sequences which get clustered, and that clustered form of repetitive DNA sequences form the constriction, and that is nothing but the प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन विच इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज ए सेंट्रोमियर. तो क्रोमोसोम क्या है कंडेंस फॉर्म ऑफ डीएनए मॉलिक्यूल है जो हिस्टोन प्रोटीन के अराउंड कॉइल्ड होता है. तो ये जो क्रोमोसोम्स है कंडेंस डीएनए जो है क्रोमोसोम जो है वो हमें मेटाफेज स्टेज में दिखते हैं. जब ये क्रोमोसोम तैयार होता है उस वक्त क्या होता है कि कुछ रिपीटेटिव सीक्वेंसेज जो होते हैं डीएनए के वो एक ही प्लेस पे क्लस्टर्ड हो जाते हैं और उस वहाँ पे कंस्ट्रिक्शंस तैयार करते हैं और उस कंस्ट्रिक्शन को कहते हैं प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन और सेंट्रोमियर. प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन और सेंट्रोमियर. तो ये सेंट्रोमियर जो है ये सेंट्रोमियर क्या करता है क्रोमैटिड्स को होल्ड करता है. सो दिस इज वन क्रोमैटिड सिंगल क्रोमैटिड, दिस इज अनदर क्रोमैटिड. सो वन क्रोमैटिड, this is first chromatid, this is second chromatid. So these 2 chromatids of the chromosomes are held together by this centromere, and this centromere, on the side of this centromere there is a disc shaped structure which is called as a kinetochore. So here is a disc shaped structure which is present around this centromere. On the side of centromere there is a disc shaped structure which is called as a kinetochore. So here kinetochore is shown in this diagram, which is nothing but the disc shaped structure present on the side of the centromere. So this is the centromere of the chromosome, and on the side of this centromere there is a disc shaped structure which is called as a kinetochore. तो ये सेंट्रोमेयर का काम क्या है दोनों क्रोमैटिड को होल्ड करके रखना, और ये जो सेंट्रोमेयर है वो उसके साइड को 2 डिस्क शेप स्ट्रक्चर होते हैं उसे कहते हैं काइनेटोकोर. सो गॉट दिस, आई होप यू अंडरस्टूड.